Pulso kan aldaw ang pagkuha kan pulso kan banwaan digdi sa programang Ano Daw Banwaan sa 97.5 Bangon OKFM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos, iniliwat si Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Kung nagigirumduman ta pa mga tugang, September last year, pinirmahan ni Mayor Legasyon ang Naga City Ordinance na 2020-086 na inaapod na E-Salvar Ordinance. Pagsunod mga tugang nimbulan, pig-implementar ng ordinansa asin pig-anunsyar na mandatory na ang paggamit kan QR code or QR ID sa paglaog sa mga government offices asin sa mga pribadong establishmento digdi sa siyudad ni Naga, asin pinagbawal na ang paggamit kan manual o pen and paper sa pagrehistro sa paglaog sa mga establishmento. Ini mga tugang sa rason na papusugon ang contact tracing sa COVID-19. Igwang istriktong nagsunod, pero dakol sakod ngunyan an nagagaramit pa nin ballpen asin papel sa pagrehistro sa paglaog sa mga establishmento. Kung nagigirumduman taman, kan i-implementar an E-Salvar Ordinance. Igwa man nin 8 pribadong individual ang nagrani sa husgado asin pig-question ang legalidad kan E-Salvar Ordinance. Ang pag-question mga tugang kan legalidad, iyon na ang ordinansa daa ang konstitusyonal. O dai nauuyon sa konstitusyon na pigagarantihan kang konstitusyon ang diretso kan tao sa due process. Asin diretso sa paghiro-hiro o movement, freedom of movement. Pig-question na inidaada ay nagtaonin tamang due process dahil pig-questionin da si pag-implementar ni mayong maray na public hearing asin tultul na publication bago implementar. Asin inimang pig-question na kontra sa konstitusyon dahil ang konstitusyon nagsasabi na kita igwa o libre sana na maghiro-hiro. May freedom of movement kung masain kita. Mayong pwedeng magdiktang gobyerno kung masain kita. Sain kita malaog bastang libre asin pwedeng laogon ang mga establishmentong yan. Kansod mga tugang nagpaluwas ang husgado ng desisyon na nagsabi na kadaklang kan mga provision kan si E-Salvar Ordinance tama ususog sa konstitusyon. Alagad, ang gibuhon na ini mandatory ang paggamit ka ini para sa na makalaog sa mga government offices asin pribadong establishmento sarong illegal. Asin dai na sususog sa konstitusyon. Asin sinabi pa sa desisyon na ang pag-require sa tao kang pagtaog kan kung ano ang sex, male or female. As in, ang date of birth, sarong violation kang privacy kan tao na pigagarantiyahan man kang konstitusyon. Kaya sigun sa desisyon kan si husgado, itong mga provision na ito invalid. Kung dai na nag-file o dai na mag-file nin appeal ang mga opisyalis kan syudad, dahil na magiging mandatory ang QR code or QR ID para makalaog sa anuman na establishmento. Pwede na manual o papel asin ballpen na lang ang pipilapan mo, pwede na. Pero iniyo, kabali na duman sa pigamindaran na ordinansa kan City Hall. Kaya nga ni, kung mamamalisyahan ta, dahil man talagang stricto pig-implementar na mandatory,
sa gabos na establishmento dahil inimparting inipig amindarana. Kundi ininhuli ta nainot na si pag-file kan na kaso na pigke-question ang legalidad kang ordinansang ini. Kung kaya padagos, tabako sa naman ini ang pig-urulayan dumang kundi maging itong ibang probisyon sa Isalbar Ordinance. Mga tugang sa desisyon na ini kan husgado, sigurado na si walong petisyoner, asin si mga abogado na nag-question kang constitutionality kan Isalbar Ordinance, kan naga, siyempre magiging maugma. Tamaski puro paano, may mga partikan sa indang reparo na tama. Asin, maski puro paano, aramo ang mga abogado, nagpapahirilingan yan urag. Maski puro paano na purbaran ninda, na maray si sa indang reparo, na naging totoo, bako sa gabos na probisyon, kundi digdi sa nasa sarong party o duwang party, kaini yung Isalbar Ordinance. Sa party man mga tugang kan syudad, garumayong gayong epekto si desisyon. Dahil talagang naman striktong implementar na mandatory ang paggabit kan QRID o QR code. Kaya mga tugang an obserbasyon ta, ang naging desisyon kan husgado, anas magiging maugmaan ambos lados. Dahil mga tugang anas, sinda, gana. Aldaw Banwaan, ang pagdisarulyar ka ng ninyenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan, digdi sa programang Aldaw Banwaan sa 97.5 Bangon, OKFM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Royce Coffee. Rosel Naval po, Lapu-Lapu, Pantayan Bitik, Santa Cruz, Marinduque. Noong una po ay lagi pong nakirot ang bibig ko. Kung nahirapan ako maghinga, nasakit itong mga binti ko.